Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala po nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So na ako ay guitar and ukulele tutorials, na ako ay match tutorials, o na ako ay DIY projects and repairs. So karon is guitar tutorial request. So ang atong i-feature nga kanta karon is ang kanta sa Agadiers nga Baby I'm Sorry. So, gi-request siya ni Mr. Jervin Abrio. So, una ta sa intro. So, sa intro, chords A, then B minor, then C sharp minor, D. Then, ang strumming pattern niya kada chord is down, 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 up, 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 down. So, kani nga chord patterns mo na pinagamit sa verse. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. Bakit ko kalimutin sa champion? Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. La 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 la, okay, okay, after the verse is A7, then chorus, then sa chorus is D, then A, then E. Sa last part is D, E, A. Kung sakal mo di ka dahon at tuna ko tumangaon dun sa plaza Independensya at tulad yung istorya may ginawa ang SM o Ayala. Like a put. Baby, I'm sorry. Second verse. Chorus second. Kung sa taas mo di ka dahon
istorya kay Bulaura ang SMO Ayala. So more or less mao to mga chord patterns na gigamit sa kanta. So again, mao to ang kantang Baby I'm Sorry by Agadiers. So thank you for watching and see you next time.